Assalamualaikum teman-teman, sobat-sobat YouTuber sambil santai-santai. Pada malam hari ini saya ingin memperkenalkan suatu alat yang sangat berguna bagi teman-teman yang belum tahu. Alat ini sangat bermanfaat sekali bagi yang tidurnya suka mendengkur atau ngorok. Terkadang kita memang sangat jengkel kalau di sebelah kita ini tidurnya suka mendengkur atau ngorok. Apalagi kalau besok mau kerja, udah malam belum tidur juga. Nah, ini alatnya teman-teman. Kita coba ya caranya. Saya beli di toko online khusus untuk istri yang tidurnya ngorok kenceng sekali. Ini alatnya teman-teman. Caranya begini, dijepit di sela-sela hidung. Saya sudah merasakannya sendiri, dipakai istri, sangat bermanfaat. Tidak sakit karena di sini mengandung karet, dan kedua sisi kanan kirinya seperti magnet, jadi dia menjepit, tidak akan lepas teman-teman. Tidak terasa apa teman-teman. Enak ya, enak sekali. Selamat mencoba teman-teman. Assalamualaikum.